Паян шалти ӗҫсен тата ҫар органӗсен ветеранӗсен кунӗ. Ӑна кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут уявлаҫҫӗ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Республикӑра йӗрке хуралӗн шалти тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ 6,5 ветеран шутланать. Вӗсен ячӗпе Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев саламлӑ ҫыру янӑ. Унта вӑл тӑнӑҫлӑхшӑн тӑрӑшнӑ ӗҫтешӗсене ҫирӗп сывлӑх суннӑ. Мероприятире служба вӑхӑтӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсене те аса илчӗҫ. Уяв тӗп хӑнисем – ветерансем. Паянхи кун тивӗҫлӗ канура пулсан та пӗр вырӑнта ларма-тӑма пӗлмеҫҫӗ. Георгий Фадеев 22 ҫул пушар хуралӗнче, кайран 11 ҫул милици шкулӗнче преподавательте тӑрӑшнӑ. Халӗ вӑл Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ветеранӗсен канашӗн пуҫлӑхӗ. Ӑна тата ытти паттӑрсене Михаил Игнатьев тав турӗ тата сехет парнелерӗ. Шалти ӗҫ министерствинче ӗҫлени вӑл чӑн-чӑн, унта чӑн-чӑн ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӗререн панӑ ҫынсем, вӗсем вот паттӑр ҫынсем, пуринчен те хӑрамаҫҫӗ. Ман уйрӑмах калас килет, пушар хуралӗнче ӗҫлени пирки ҫӗршер пушар сӳнтермелле пулнӑ. Хальхи ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Алла Павлова ахальтен кадет шкулне суйламан. Вӗсем питӗ ӑслӑ тата ырӑ ҫынсем. Вӗсем пурне те пӗрмай пулӑшаҫҫӗ. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет. Ветерансем пурнӑҫ таппине туйса пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫри асаилӳсем вӗсен куҫӗнче халь те хӗлхем чӗртеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.